Karl Palatu, teie jaoks üle pika aja selline positiivne mäng, positiivne lõpptulemus 3-1 seisuks, vastutasuks võit ja rõõmus bussisõit koju. No päris üle pika aja ka ei ole, et siin 13 mai oli viimane võit, et oli väga keeruline seis üldse võistkonnas meil peale viimast kaotusmängu, et palju vigastatuid, probleeme koosseisuga, keerulised ilmastiku olud täna ja võõrsil mäng kahugel Ida-Virumaal, et üli hea tulemus, et mul on poiste üle väga hea meel. Ja, et tulite siia alguses, arvasime ise, et Sillamäe siin sai esimeseks pooleks endale natuke parema poole, et tuul mängib teisel poole nende kasuks ja olid kuidagi loiud esimesel poolel, aga oli hoopis teissugune mängupilt ja Pärnu tuli väga hea hooga siia teisele poolele peale. Oli kohe siin 2-3 minutit mängitud, oli esimene hea võimalus. Pärast 5 minutit kohe värav ja sellest juba tundus, et Pärnu sai enda mängu käima ja üldse Sillamäel enam mäng ei õnnestunud. Jaa, ikka see oli oluline, et see teise poole algus nii hästi õnnestus, et suur edu sisse mängiti, et muidugi võtmemoment oli see Sillamäe teine lugemata jäänud värav, et seal me olime ikkagi päris suure surveal 50 minutit, et kui see oleks määrustepärane olnud, siis jumal teab, mis see lõppu tulemus oleks olnud. Jah, et üks post oli ja see suluseisust värav, aga kõik on õige ja 3-1 võit on, et sellest suhtes, et riietusruumis rääkisite ka mingid jutte, et kas rahulikult kaitses edasi 0-0 pealt minna või proovidagi rünnata natuke rohkem või survestada? No eks me seda mänguplaani mõtlesime just ilmastiku tingimustele pärast, et oli nagu enne mängu kaks plaani, et oleneb, kuidas see loos läheb poole valikuga ja käisime üle, kuidas me peame mängima teisel poolel ja no super töö kuttidelt. Jah, aga edu ja järgmised mängud loodame, et tulevad teil sama hästi välja nagu tänane teine poolega ja ega esimesel poolel ka viga olnud, et terve mängupilt oli selline, mis vääriks siis võitu või vähemalt viigipunkti täna, et loodame, et punktitabelis läheb paremaks teie seis. Eks see muutis juba praegu paremaks, aga väga palju on veel minna, väga palju tööd on teha, et selles suhtes, et naudime täna võitu ja oome puhkame ja loome juba läheb töö edasi. Jah, aga edu ja kohtumiseni. Jah, aitäh.